Berarti Nyong udah sakti ya kan? Langsung disambut. Enaknya gini kalau musim banjir. Belut itu naik semua di tepi parit. Ngumpul dia, ngerumpi. Macam kita. Wah, kakak. Hehe. Ini harus main kalem ini. Pancingnya besar, nggak ada ruitnya lagi. Kena dia. Hehehe. Bentar, bentar, bentar. Tak review. Tengok lur, belutnya kecil, pancingnya besar. Tapi bisa kena ya kan? Berarti Nyong udah sakti ya kan?